Te o tātou tāpua I atu I le tua. Maia, I tātou alalanga fia I le alii. I tātou alalanga I le papa o le tātou wolatanga. I tātou o atu I ona luma ma le vi inga. I tātou alalanga I a te iei pese. O maia, I tātou ifo. Ma I tātou puna no. I tātou tōtuli luma o le alii o le na whaia I tātou. Wa o tātou o tua lava ia. O I tātou whoi o le nuu o whanga ina eia. Ma le lafu mā moe o I lona ao. Se I o tātou talo. Mo le fisoa soani mai o le anganga pai. Le atua tolu tasi pa I ae. O le atua le tamā, le alo ma le anganga sa. Ua ulu fale mai lo nuu o lau whanau ma lo aina. Whatasi ma lo mātou watu nuu o Samoa. Mātou te ofo I nātu le tāpua inga I lawa fio e te taua. Ua mātou mua I langona lava le vai. O le whatau waa o le mativa ia I whale anganga o I mātou nei. Mai se foi lo mātou lea unga I le wāwhea ngai ma lawa fio le atua mama. O le ala leo lo mātou mua I wala au wha mau lalo. Ina ia e fio ifo e ala I loa nganga pa ia e papati soina. Ma ia ina ma whapa ia ina loa tunu mai mātou nei o tāpua ia. Ina ia mātou ma whaia lava o nofo I nātua le tāpua inga e te tau I lawa fio. Mai watu I le whasilisili ina o lo lava vi inga e whawawaka. O mātou wole lava ma wha maulalo e ala le suafo Yesu Keriso. O le li malo mātou whaola. Ameni. O le atatou pese I le atua I lona vi inga e se lau se fultoro. Se lau se fultoro le vi inga o le atua atatou pese a.
o le feitauina o nisi o afionga pa ia le tātou tua. O le tusi filifilia mai le whengainga tuai. O le tusi a Iosua. Iosua o le mtāpu e lua sifuru martolu. A le wheupu mua e whangata i le wheupu iwa. Tātou te feitauina whiawa wai e pei o na masani ai. Iosua le mtāpu e lua sifuru tolu. Feitauina whiawa wai ma le wheupu mua. Se ia whangata mai le wheupu iwa. Whafonga ia fionga pa ia alu tātou oli. Ua mawaiaso e tele talua na avatua i le ali le mapusanga mo Israelu. Ie ita mai uma e vangavangai. Ua toia ina fo i Iosua. Ua tele o na tausanga. Tau uai loe o tau mea uma wa whaia le riilo o tau tua i ia nu uma ona outo. Wa o le li o lo o tau tua o ia na tau ai le taua mo outo. O le ali foi o lo o tau atua. O ia lava na te ina i lātou i o tau luma. Ma tu tuli i a te i lātou i o tau luma. E whai mo o tau o lo lātou lau ele. Pei o na wheta lai mai ai o le ali o lo o tau atua i a te o tau. Ina nei whātasi o tau mai anuu o i lātou o e tutoe i a te o tau. A ua fo i le tau e o tau le ingoa o lātou atua. A ua le tau tō i ai. A ua le au nātu i a te i lātou. A ua fo i tau te i whātu i a te i lātou. E o tau i atu i a ni o tau atua. E pēr no tau whaia. O i asu nei. Kei tau le wheupe iwa. Wāo tui e ni o tau monu te le mamanusi. Ao tau, e le tu te tasi o tau mai te atu i a te o tau. O i asu nei. Tusi filifilia mai le whengainga whau. Tala lele i a Iesu Keriso o whamawina i le tusi tala o māreko. O le mata upe tolu. Tātou te toi whaita wina whea wai me le wheupu e tolu sifuru tasi. Se ia whapau mai le wheupu e tolu sifuru malilimu. Rangalia mā reko o le mta upu e tolu. O le tusi whaitau fo i lea o iai le nei aso e tusa ma le whasinonga le tusi whaitau aso. Tātou te whaita wina whea wai me le wheupu e tolu sifuru tasi. Se ia pau mai le whaiupu e tolu sifuru malilima. No mai ai lea o lona tina ma o nauso. Ua tutu i fafo. Ma whe au atu i a te ia. Ma vala au atu i a te ia. Nali atu ai lea u ia i a te i lātou. O ai e lo tina. O ai fo i o uso. Spaitou pēr whai tolu lima.
tusi pa ia malapa I mai le anganga o le atua ia. E au ngā fo ia e awa o ai, e awa I ai. E whātonu ai, e whāpoto ai koi le ami o tonu. Ina ia a whātonu le iai o le tamata o le atua. Ia Sauniga lava o ia ngā luenga le lei mulaka. Ia whamanuia tene mai le atua mo I tātou uma. Ina ua tātou whaitau ma whālongolongo inisio ana Afionga pa ia. Whamalamalama lona anganga, I o tau whinangalo ma o tātou loto. Ui ngaloloto o ana Afionga ua whaitawina. Pēr foi o na tu mau le atua o lona lava vi inga. Nei o atu I le whāwawau lapa. O le a tātou toi pese I le atua. Pese lua se lau lua sifululua. Lua se lau lua sifululua le pese.
a tātou whasanga atu mo a tātou tārsanga. Tālo le whawhitai, tālo le whātou senga, ma momoli atu o tātou manao I le atua. Si o tātou ifo, ma tālo I le atua. Le atua pa I ae, le atua sili sili ese lava la o fio. O le atua lava oe, mai le vavau e o I le whavavau. Au le atua foi oe mai le āmatanga e o lava I le ngātanga. Au le atua foi ao na whaamanuina ma vi ia pea e le au noa. Ia so uma o le soi fua ma lo mātou wola. Wa o lo mātou le anafa tau ave ia so uma. Ia o mātou ilo na whafo I le vi inga. Ma le whaane tanga I la ua fio. A wā ua whapena li nei tai au. Ma le nei aso fou a e foai. So I fua ma lo mātou wola. A ua poto la whanau. Ai mai se fo I lo wa tunu I le nei Afiafi. Si o mātou whasifo I la ua fio. Ma momoli lapa o malo le vi inga ma le whane tanga I le au noa. Se I sulaina lo walofa ma lo wanga le lei lo so I fua. Ma le olo lau whanau. Mātou whawhetai le lie. I le toa malie o le nei atunu ua whai mo mātou tofi. Ai mai se foi o le tele ma le ano ai o lou tamau a inga. Ma lou sosia e te lilingi mai whaamanuia ai o tangata. Mātou whawhetai le atua. Ua ola ma soi fua manuia o mātou tangata I le nei atunu o Samoa. O mātou whawhetai foi I lou whātamau a inga ina le ngata o le lau ele o le sami ma sose mea. Ua tua I ai le soi fua ma le ola o lau whanau. Le ngata I le tausinga o le ola. A ua sa ili ai foi lo mātou lumanai. E tautua ai o mātou a inga. Tautua ai o mātou nu a sili o lau ngā ruenga pa ia. Ia o mātou whawhetai foi le atua I la ua fio. Ina ua e taita ina saonga le mumai. Le soi fua ma le ola o lo watunu. Wa au lia ai le nei asa sa. A o aso e whau popo pea. I le whaita wina o aso le soi fua ma le ola o lau whanau. Mātou whawhetai foi. Ina ua whai mātou. Ma ave fe au o le nei asa sa. Se o mātou whale o ina le anganga o le whawhetai. Ma mātou sula ina la ua fio. Whai mātou masui o lo watunu. Mātou te avatu ai le vi inga ma le whanetanga. E te tau lea mo lau fio. Mātou whawhetai ta mā. E ui lava. Ina tele maano anu ai. Te lava sa inga o le soi fuanga ma le olane. Ia ai mai se foi. O tonu whai o lo watunu. Ia fua mai. I o lo watunu. A o maua pēr le toa malie. Maua pēr le fi le mū mai lau fio. A o mātou tali tonu o ngā luenga. Ia alua ngā ngapa ia. Whapena. Ona e tu muli pe ya te mātou, ma e tu musu pe o mātou tangata. Ina i o mātou whaia melelei, ma mea sili, e vi I ai la ua fio. Mātou whawhitai, ona o lau whaai ma lau tamau a inga. Whasoa I lo mātou wola I le aso, ma le aso. Wa o le ngata I lau tamau a inga, I le tino. Wa sili lau tamau a inga, whale nganga. Mātou whawhitai foi, wa o le ngata ina manuia, le nei atunu o mātou no nofo mau ai. A o tali tonu foi whapele ta ape ma salalau solo. O tama whanau o lo atunu. Ia ai mai se foi o mātua e o lava ia mātou whanau. I so se tafo le nei lalo langi. Ai mai se foi o lo lātou maua mai. O le nei tāpua inga osi I la ua fio. Mātou whawhitai wāna mātou no whala vala. Ma mātou wā I mai lai fia ma vasai fia. Ai mātou taritonu o lo tutusa pēr I mātou I lau tau singa ma lo wanga le lei. Mātou whawhitai, ano le whiau o le tala le lei, I to tonu o le nei atunu. So se whata whai tau langa, o launga inai ma fola inai lo whina ngalo. Whawhitai ta mā, whawhitai li a nganga o lau fio, I ua whapena ona e au maia, I ma whapena ona sala lau to tonu o le nei atunu. Ina ia whai matai taitama e tāpasa inai pēr. Le soi fua ma le ola whātua tua o tangata. Ia ai le ngata fui lea. O lo wala wina ma lau tōwhia. O tama whanau le nei atunu. O ta ape ma salalau solo. Ma whawhale le malu. I so se tafo le nei lalolangi. La tau te moli alo fina ngalo ma tā lai ma fola lo malo e whawawau.
a o mātou talitonu ama le nganga whaafitai o whapena o na iai lo wanganga whapena fo na iai au whamanuianga i lo lātou soifua wala wina ai maise o le ngā luenga i la ua fio whapena o ngā lue ai ma ofo ina ai lo lātou soifua mātou whaafitai fo i le lie le toa malie o Samoa wa o le pei le nei atunu o atunu e mamau i le mātou wa ai tā lofa o le ngata ina wha o matia le soifua ma le ola o lau whanau le ngata o mala whale nā tula o wha mai ia ai maise fo i le sailinga o le pule ai mātou whaafetai le lie o manuia le nei atunu te le male ano ai o au wha manuianga i te li lingi mai pēr ia te mātou ai maise le lie o au fionga paia ia ua whaile matapa sā malo mātou o la whātua tua i la au fi wha manatu ina i pēr ia te mātou ma whafangu ai te pēr ia te mātou le ala tonu mātou te ao na mātou sava vali ai ia au wha pēr i whāsinonga ina ia mātou whanau lalu waoa. Sili le mātou whawhitai ta mā, ia ono whaola tanga ia lai lau soifua, na e ofo ina mai, ina ia ma ngalo le tangata anga sala. Ia fo ia tupea matu mau ila ua fio lau lava vi inga, o le mamalu ma lau sili ese, ia so uma o lo mātou ola, ia o lava i le whawawau. Pangā lea lo mātou ali ie, e la ngona lo mātou whatawa. Na ngona fo ilo mātou le ato atoa, ma lo mātou talitonu, he lea ia se mea o lilo i lau silfa, ao se mea e tatia i malae, lau silfa ngati le tāpua inga lo watunu, ma le whasi fonga i le nea fiafi. I o mātou te talo le li e whama ngalo Samoa, a fua mai ona taita, se ia o lava i se tasi au pito e titi. Mātou te talo le li e, le tele au taimi mātou te fuli tua, ma mātou whātua tua na i le pai mai o lo wanganga. Ai malo ina pēa i o mātou tangata. Le ngata le vainga o mata, a o tu ina naunga o le neila lo langi. Ua whailava lea le ali e, ma mea mātou te tua iai. A ua mātou whātua tua na i la ua fio. E alai lo wanganga pa ia o lo tau tua mumusu pēa iai. Te i mātou. Ia mātou te talo fo i le tua. O a fo i o mātou ti ute. Ma whaiva wai vala wina iai mātou. I to tonu o lau ngālue, ngā la ngona lo mātou whatawa. La ngona lo mātou le ato atoa. E no lau fio e sila fia mea uma mātou wala au le li. Wha ma ngalo mai mātou. Wha ma ngalo le whasi fonga alo watunu le nei Afiafi. Ai mai se fo i o le alo o lau tala le lei i le nei aso. Mātou te talo le li e. Ia wha penao na iai lau wha ma ngalonga. I le lau ngaina o lau fina ngalo. Ai mai se o le pai mai o mātou tangata. Ma lo mātou le langona ina lo feta lai mai. Mātou te talo fo i le li e. Ia o a fo i fe au ma ngā luenga ua te tofi mātou te ngā lulue ai. Ia lofa ma wha ma ngā lue mātou lo mātou le wha mao. Lo mātou ngā lulue wha tumu lima. Ia na o lau fio e si la fia mea umai. Mai seo mātou loto taitotas. Mātou te talo e lilo alwa inga wha tangata. Pei ta i le iase me lilo i lau si le whanga. O mātou atu i lau fio. Ma le nganga wha maulalo, wha ma ngalo le whasi fonga Samoa i le nei Afiafi. Awa mātou te talo tama, li lingi mai au wha manuianga, li lingi mai alau tamao a inga, ai mai se fo i o le fola ina lau fina ngalo le nei aso. Le atu ae, i ala ngona ina e tangata, ma ia alu ma le mana, le ngata i Samone, a o wha pea fo i so se tafa le lalolangi, o wha pea na o atu iai le nei wha salalaunga ma le nei tāpua inga. Mātou te talo fo ia e whamanuia i tama whanau a au ave fe au o le tala lele i so se tafa o Samoa ma le atu mātunu e mamau lo lātou so i fua wala uina ono o lo fina ngalo mātou wala au tama wha atamau a inga ina pēa i lātou i le tumu ato o toa mai lau fio ia whai ai lau ngā luenga te ele ni anganga i li liu mo lau fio ma lo ma lo e whawawau ia whamanuia nei atunu manuia i lātou e ua whai mataita. Ia taita i male ani o tonu. Ia taita i male matau i lau fio. Manuia i Samoa maona tangata. Wha manuia so se matanga luenga i tonu o le nei atunu. Ia iai lo wanga li lei mau wha manuia. Wha manuia fo i Samoa. Ma mea o whenga iai le so i fua malo lātou wola. Le atina ina i tonu o mātou ainga o nu. Ai maise o lau ngā luenga pa ia. Ia mātou te talo fo i le ali e. Ia i foi lau wha manuianga le nei ala TV ma le whenga iai
ia ma le whaasala lawina o lau fina ngalo I tonu o le nei atunu matunu I mau. Ia ilo wanga le leia I lātou e ua whea ngai ma le nei ngāluenga. Mātou te talo fo I le nei aso. Ia I mātou a vea ma sui o le nei atunu mātou te avatu ai le tāpua inga I laufi. Ia o mana mea le a mātou tau te tala iai. E mai se o lau au na whai matai ta I fola ina lau fina ngalo. Lea li ia alu ma le mana. Ia la ngona ina, ma uru tino ina I o mātou ta ngata tai tōtasi. Le fe au le tala le lei lo mālo e whaavavau le nei aso. O lea le mātou te talo le li ie. Whaatasi ma le tele, ma le ano no I o mātou te talo lilo. Mātou ofo ina atu tama. Whaia pea lo fina ngalo. Ai au o mātou loto ma le whaatau anau. Ono Yesu o alai le mātou te talo. Amene. O le a tātou to e pese I le atua I le pese se laus furuiva. Se laus furuiva le pese tātou pese a.
malia ia te oe upo lo ngutu ma mawhawhaunga o lo loto le ali. O lo papa ma le na te tongi o laina. Amen. O le launga i le suafa o le atua le tama, o le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ua filifilia e avea mamatua. Le fai upu e tolus fulurima. O le vangalia a mareko na feita wina o le tusi feitau fo ilea o iai le nei a susai tu sama le fasinonga le tusi feitau aso. Vangalia a mareko o le mta upu e tolu. Fai upu e tolu tasia o le tolu lima. A wau filifilia le fai upu e tolu fulurima e fai mamatua. Au te feita wina. A wau le faia le fina ngalo o le atua o lo uso lea. Ma lau tua fine, ma lau tina. O le manatu au tu o le nei aso. Faia le fina ngalo o le atua. Faia le fina ngalo o le atua. O le manatu au tu o le vaiaso atoa. O ai lo'u ainga. O ai lo'u ainga. E le ai se wha moe moe o Yesu. Ina ia whai ti tia le tāua o lona ainga. Na soi fua mai ai. O lo iai o na mātua. O lona tina maona uso. A wai maua lunga le sila a Yesu po le atua. Tusa ma le whasinonga le tuspa ia i le tāua o ainga. E ona whaalia i le tula fono e lima o lo i le soto e lua se fulu. Ia e awa i lou ta mama lou tina. Ina ia whaaleva leva ai au aso i le nuu o le afoa ina mai e le li i lou atua i a te oe. Peitai o le whetalainga a Yesu le motu o tangata, e winga i lena te whaia le fina ngalo o le atua o lona uso lea, malona tua fafine malona tina. O le whaailoa ina lava lea i Yesu, o le o mai o lona malo whaamisia. O le pule whatupu o le atua i le lalolangi. O le pule whatupu e au fiaia tunuu. O malo o ainga matangata taitotas. O le pule whatupu fo i e ao na ola ina ma au na ina e so se tangata e ala i le whaia o le fina ngalo o le atua. E uila e peise i o se whetalainga e fōringa wana lea mana i ailo na ainga. Lona tina ma ona uso. E tai o le manatu o le whaila unga lava ia. Ai lava o se vala au lia lea Yesu. Mo lona a inga ia whai matangata ia soi fua i lana pule. Lana pule whatupu. E au fiai fo i maona soa ma le motu o tangata. Lea na sila solo iai ma whaloa loa iai lona lima. Awa foila, ele aise isi tala. Ale au fai e vangalia o toe ta uailo na ainga ma le motu o tangata na vangavangai au ia. Ina ua umala na whetalainga i le motu o tangata sa i le fale e whatatau i lona ainga. O le whetalainga fo ia Yesu, o lo i le mātei o e se furu le fai upe tolu se furu fit. O le ua telelo na lofa i lona tamaa po o lona tina, ai titi i ate au. I lea o ngā lea i ate au. O le ua tele fo i lona lofa i lona atali i po o lona fine, ai titi i ate au.
e lea ngā fo i lea i atea. Whetalainga o loi le vangalia luka o mta upe sifuru whāle whai upe lufuru ono. A whai e sau se tasi i atea u, a e le ino i lona tamā, male tina, male awa, male whanau, mauso, matua whawhine o lava i lona ola. E le ma whai o na whai o ia mauso. O whetalinga ia Iesu e whātatau i a te ia. Ua tau mai ai o ia lava o le mālo le atua. O ia o le pule whātupu a le atua. Ia po o le pule wha le mesia. Le ai whapea le moli maua mareko e whenana tai. E le fia wha i loa ina mai. Se ia o i le maliu male toi tuo keriso. E ui lava lai na whai lava si o ngongo nei whetalainga lo tātou wali o Iesu. Pe ao tātou mawhau whau whale tangata i ai peita. O le vala au maile nā o Iesu. Ma ofo maila na pule whatupu ina ia soifu ai o le tangata. Ma lona a inga e ala i le whaia o le whina ngalo o le atua. Tātou mawhau whau whapea. O ame pele i o tātou tangata e pei o tātou ai. E o ai le soifua. A ola i na whawhe ngai lo tātou whatau waa ma lo tātou lea unga ma le mamalu leo le pule whatupu a le atua. O nā lea. Waitadia oe po le ala utali. O le nā le wha mua i le pule whatupu a le atua. O le mea le nā e te tau ana whai. Be ao tātou talia ma malama i le whetalai mai o Iesu. O le maualona ola e mau ai i a te ia. O le mau i lona ola o na o au. E mau ai ia. Ma te o sfulu whai upe tolu sfulu iwa. I oe e le tō i le vao. La tātou wha mua e ala i le ola ina o le mālo le atua. Po lana pule whatupu. Ai uatu i wha manuianga e sili atu. Sauniga e le atua e o a i o tātou a inga. Ma tātou whana. A le whetala Iesu e maua. Me ala se isi me ave iai. Lau wha mua ma lau wha mua. I o le winga le nā o le whaia o le whina ngalo o le atua pei o na whai mautu o le nei a sā. O lo tātou whaia o le whina ngalo o le atua i le menga tai lo tātou fia whai mea sili ma le ola o whainatu. O la tātou wha mua. Po o la tātou wha e ale nā i le pule whatupu o le atua. Po lona ma lo ua i le lalolangi. O lona winga o le whai o le whina ngalo o le atua e le o se tau ina whai. Pē whata ngā whai. O le whai e tu ina o mai ai lau mā losi, lau mā whau, o lima ma o vai. O lau loto, lau whai mea le lei. E o a i lau soi fua malo tātou wola. I oe, o le whaia e whai lo ai, lau wha mua, ma lau whae a ea, ma lau soi fua ai le pule wha tupu le atua. Ua na whae a ina, ma wha manuia ina lau soi fua i le tino, ma whau ma le anganga. I e mana tua le whitalenga Iesu i le Mateo e fitu, le whai upe lufu tasi. E le sao atu i le malo le langi i lato uma o e whai mai a te au, le ali ie. Na o le na te whaia le whina ngalo o lau te maa o i langi. Te sila fia Samoa ma lau whaafonga mai mo mai.
e tutusa le lei lava lo tātou le fia whaia o le fina ngala o le atua. Ma lo tātou whata ngā whaia. O le whaia o le fina ngala o le atua Israelu le maua lunga e ngatai. Wha moe fo i lea na laua lunga i le manatu o Yosua. Le taitai lo na lua o Israelu au le yo i na maliu. Mai le tala na whaitawina i le whengainga tuai. Ua tuanai fo i aso e tele talua na mapu Israelu mai taua. Ma ona nuu tua oi ma manu malo ai. Lona winga wa file mu Israelu. Wale aini taua. Wa uma fo i ona vaina le lau ele o kanana i tua inga e sfululua. Fōringa o se Israelu a moli mawina Yosua lona wha manuia ina wha le tino wha le mawhau ma le wha le angana. Ai wai loa, wala ta mailo na tau Afiafi. A ua tangata matua ua pula la ngotolo na soifua. Mai manao mia lava le tau fiofi mai au Israelu. I le ola usta i ala i le whaia o le fina ngalo o le atua. Nā lule o le whiau a Yosua i a Israelu uma. Ua longa toi ina o le nuu o lātou wali sili, o lātou whaamasino mo lātou whaipule. Ua ia toi whaamanatu i a Israelu mea uma wa lātou moli mawina, lona whaamanu ia ina, o mea na whaia e lea tua mo i lātou. I leo no so lātou malosi, o se poto a o mea na whaia i le malosi, ma le ata mai tūlanga ese o le atua i lana pule. O le atua na tau mo i lato. Ma manu ma lo mo i lato. E ala i le maua o le lau ele wa vaina mo i lato. O ngai le nā o le ma whaio na tūlai mai o se fili i o lato luma. Le ala le whaamanatu o Yosua mo Israel. Tau tua nā le fina ngalo o le atua ia whaia i le ato toa. E ala i le tau sia la na tūla whono na tuina ia mose. I le mā losi e ngata ai. Le winga le nā o le whaitau. O lo i le whai upo e ono o le Yosua na whaitau wina. Ia matua whaamalo losi e ana e whaia. Mea uma ua whai mai ai le tūla whono. O lono winga. Ia le tau ina whaia, pe whaatanga whaia le fina ngalo o le atua, e ala i le tau sia le tūlafon. A o le loto, le malosi, le soipua atoa, o le Israelu, e ao na ofo ina e whaiai le fina ngalo o le atua. E winga le nā le whitau, ia matua whaamalo losi e ana e whai. Ma Yosua ia Israelu i au tau matua whaamalo losi. E ana e whai mea uma. Ua tu sia i le tūlafon. Samoa. I lau whaafonga mai mo mai. O se whaafonga mai mo foia le kale sia i le nei Afiafi. O le nā le whiau o le tala le lei mo tātou uma. O le tua lalo o le tala le lei. O le whaia o le fina ngalo o le atua Samoa, e whaia i le ato toa. I le o se whata ngā whaia, pe tau ina whai, ai whai le me ngatai. Lo tātou whai mea le lei ma le soi fua o whaina. Ai a mata i le whaalongo i le atua, le atua ua ia te oe maha ue ala i lana pule whatupu. Po lona ma lo ua i o tātou loto i whale. O ina e moni ai lo tātou wola e whaia le fina ngalo le atua i le ato toa. Le winga o le upu whalongo i le atua. O le ustai i le atua. Lona winga o lo tātou wola e whalongo i le atua e ala i le moni o lo tātou wola ustai a te ia. Sa moa e le silingi ai lo tātou whaia o le fina ngalo o le atua. I le ato atoa e ngatai.
A whai o le whina ngalo o le atua i tātou soi fua maola i lana ami o tonu. Lono winga i a tātou a mata i lo tātou whaalongo i le atua e ala i le usitai. No moni leo le ola ina. O le ami o tonu i lo tau soi fua ma le tātou wala. Wa le whai o le whina ngalo o le atua i le o se mea i tau ina whai. I le o se mea i tau ina whai. Po o se mea e whata neno na whai. Au lo tiute, ma la tātou matawhai o i tau ave. Ma nau mi ai lau tō whalo loto ma lau whau tanga e whetalai. Na ua tātou usi tai le atua. Whai ai le tonu le lei, ma le whaai unga e te tau. Manui ai o tātou ainga, manui ai a tātou whanau. Manui ai a tātou au lotu mai kālesia. Manui ai fo i le atu nuu maore tangata. Tei Samoa i lau whai ngā mālo. I fuanga ma whai unga whai awale manui o le tātou atu nuu maore tangata. O a fo ilu tau e whitai e pēr ma lau whatau tei. A oni tua lalo au tangata anu. Wa na ni langona mani manatu e wha manatu i ate oe. Ia e ustai i le atua. Wha longo i le atua. Whai ale whina ngalo le atua i le ato o toa e oia. Ina ia whai ale me sili a wale atu nuu maona tangata. Le kālesia. O le wheau fo i lea mo oe mai tātou uma. O le whaia o le whina ngalo o le atua i le mea e o i ailo na ato toa. O le vala uina lea o le kālesia. Vala au i tātou le kālesia, tātou te fola ma moli mau. Maola i le whina ngalo o le atua. O lo tātou tiute, mala tātou matawha i oi lena. Ia pe whape fo i o le tātou whiau lena. O le moli mau ma le tala i atu i le lalolangi. Le whaia o le whina ngalo le atua ina ia tupu tele ma tupu tala ulau. Le tala le lei o le malo le atua ma fua mai. Fua mai lana pule wha tupu. I lau soi fua malo tātou wala. Tai nane o le soi fua o one tangata. Tātou loto te tele ma whata matane le kālesia. Ia mātala foi ma usi tai le atua o le mea tā ua lea. A wae le o moe le ti apolo le au soi. E mai le tua lalo o le apostolo Petelu i kerisiano o le uluai e kālesia. I outou whau tauta. I outou mātala. Ono le o whai o tau mo le fili o le ti apolo lea. O lo pealu aluai o ia pe o se leona e tangi. Wa sa ili se tasi e aina e ia. Pe telu e lua i tau pe lima o le wheu pe vali. I oe. Le kālesia o le taimi a e tātou te le māta ala ai. Ai mai se pe atu le whai o le whina ngalo o le atua. Ai whai o tātou lava whina ngalo. Tai mi lava le nā tātou te liwai mati apolo. O lo whealu aluai e peia se leona e tangi. Sa ili nisi tātou te aina. Manuia lo tātou malo Samoa. Ia manuia u polo kalame wha wau Samoa. A wale atu nuu maone tangata. Ia manuia lo whaia le whina ngalo le atua. I le mea e au putu siri o nā atotoa. Awai, watu le nā i le vi inga siri o le atua. Ai maise o le manuia ai o Samoa ma o le tangata. Wha manuia le kālesia kerisiana. Wha manuia i lau ngā ruenga mōri mau. Lau soi fua o foina. Ma lau vala awina e te ola ina. Le whina ngalo o le atua. I lau ainga, i lau nuu lau e kālesia.
mau te ngata whātua ai maise le atu nu uawa. Manuia fo i le au te tele o Samoa. Le atu nu ai tau malele i tafa e fia le lalolangi. Sisi le whaamalama ma vava ai mai le atu. Manuia o tau whaiva alo filima. Manuia o tātou nuu mawhioanga. Tai nane o tātou tangata anu. Manuia fo le nei au lotu. Manono uta i SALUA uta. E mai se fo i lo mātou motu o manono. Sanga iane ai o le tai. Tātou whaatino le tātou tiuti. La tātou matawhai ioi whai whātasi. Le o foina leo le tātou malosi. O tātou lima o tātou vai. Lo tātou poto maleata mai. O a tātou tāleni o tātou tamau a inga male soifu atoa. Whai ai le whina ngalo le atua i le atotoa. Lo tātou wola ina lava le nao lana pule whātupu. Ua whaamanuia i nai tātou uma. I lana whaola tanga e whaababa. Le whaola tanga na whaponu ngai. I le whaia Iesu o le whina ngalo le atua lona tamā i le atotoa. E ala i lona soifua o foina. Lona maniu le sātaulo. Ma lona toi soifua manu ma lo mai le tunga ma. Tuma watu i le atua poto le vi inga. Le mamalu ma le pule awa. Nei e whawawau lapa. Ameni. O le tātou pese se lauri mas furfitu. Se lauri mas furfitu le pese tātou pese a.
tātou langi le tautinonga o le whātua tua. O whātua tua I le tua le tamā. O le ona le malosi malaka. E whaia le langi ma le lalolangi. O whātua tua whaia Iesu Keriso le nalo e totasi. O lo tātou wali. E le whanaua I le amanga whaia. Whanau mai a Maria le tāpō. O lena pōpua ngātia I le pule a Pontio Pilato, sa whasata loina, sa mali, sa whanumia, no oifo I se oli. O le asitolu na toi tū mai ai na ie ua. Na whio ai o ia I le langi, o lo nofo o ia I le tūtamu tau o le tua le tamā, o le ona le malosi malaka. O le ato e whio mai o ia e whamasino I e ola ato o mai wot. O whatua tua I le anganga pa ia. O whatua tua I le kale sia pa ia e au fiai nu uma. Ni le malemafutanga o le au pa ia. Ma le whamanga loina o anga sala. Ni koe ola mai o le tino o le tangata. Ni le male ola e whaubau. Amen. Mātou tua, na lawa fio lava e ana le taulanga sili na e ofo ina mai mo le whaola ina o le lalolangi mo mātou tangata. E ala I le soifua mama ma le soifua pa ia o lo walo Iesu Keriso. A o lo mātou walii ma lo mātou whaola. Wa mātou toi ofo ina atu nisi o mea alofa na e foa I mai. A wā le soifuanga manuia I le soifuanga ne. Mātou te whaita au langa ai. Whaali ai le nganga whaafitai. O no lea ta au langa sili na e whaia mo le whanau tangata. Lea le ia o le o lenga ma le whanau nanga. Te lia mai le foa I a lau whanau. Ta lia fatasi mo mātou tangata ua ofo I nātu. Ina ia whaia pēa lau whina ngalo mo I mātou. E maise o mea ua mātou ua ofo I nātu. A tia e ai lau ngā luenga mo lau lava vi inga e whāwawa. Whāmanuia le kālesia. Whāmanuia le soifua whaitau langa o tangata. A o le manuia ma le file mua la ua fia le tua le tamaa. O le alofa sili o Iesu Keriso lo mātou wali whaola. E mafutanga e le uma me loua nganga pa ia. Ia I lunga leo I mātou uma nei. Ma lunga o Samoa o ao. Ma lunga o lau whanau whatua tua uma I le lalolangi. Le nei la vaso maaso uma e o atu I le whawawau. E whawawau lava.